Okay, game. More money. Balik talaga naman dahil si Rhea. Talaga to. Ayaw pa si Jan, oh. Ayaw pa si Ayan, Jan. more money. Mas ka tayo. Magkano yung lang? Papalit. Ang dami pa. Ang dami. Mukhang magdamag tayo nito. Hirap nito, ang dami, no? Ayoko na sanang maganito, Ito. pero Ayoko na sanang magsigal eh. Kaya pinipilit. pinipilit ako eh. Oh, urong-urong pa yung iba. Parang, Eh, para ba? Space. Space. Everybody knows the rules? Sige. Okay, you can recap. Ano yung rules? Sino una? Yan yung pot money? Hindi. Pag dalawang ikaw nag-rumble na gano'n, pag na dalawang tap, Okay, sino unang hindi ka magdadala? magdadala. Sige, gana. Sige, Ay, kanina. Oh! Play. Palit ka, palit. Ikaw ba sila ni? Right and left. Ay, piso ko! Piso ko rin. Pag naubos siya, Real money yan. Oh, left. Salamat. O si... Sige, apa. Bilis niyo. Right, left. left. Right, key. Ikaw na. Hindi, nakakuha ko. Nakakuha ko saan. Ito, akin. Ikaw na. Akin to. Nakabas Ronnie ito sa akin. Left, right. Woo! Left and right. Left and right. Thank you. Sa akin, tsaka... Wala pa pera si... Bet apat to. Maloob ko kung Sa tatlong Don, sa Don. Oh, bet apat ang ating pera. Yan. Sobra pera. Dito. Really? Hindi ka kay Zé. Kailangan ni... Uy! Woo! Pat. Star. Right, all right na. Tatlong star. Uy! Wala. Galing. Bigat ng 1 na yan eh. Right. Bigay ka piso sa right. Thank you, Nanay. Uy! Star. Dice ka, mami. Pat. Dice mo isa. Nice. Dice mo. Nice. Oh! Giling mo talaga ang bola. Oh, lucky. Wow. Lulupit ng mga Left. Right. Pwede mag-buy. Pwede lang mag-buy in. Buy. Sige, isa ka na lang. Uy, right. Ginawa kami yung kamay ko. Kami drawing. Pas, Hindi. Buhay ka ba? Uy, left yan. Left. Uy, buy in. Right. Ay, bumalik. Dalawa. Dalawang ka ba? Dalawang siya. Left. Right. Oh, left. Naman to, apat ako eh. Tatlo Baka na dili, tatlo lang. Tatlo lang. Dice. Paano mo malalaman kung dalawa o tatlong dice? Left. Dalawang left. Tiba. Tatlong pinto. Nako. Uy, left. Piso sa left. Sa left. Pinamigay ko yung pera mo. Wow. Ay. Disqualified. Wait. Oh, what happened? You have to wait. Don't spill the water. Very good. Yan na. Oh! Left. Salamat, Ma'am. Ay, right na yun. Wala Right. Hintay mo. Babalik. Babalik sa'yo yan. Oy, gitna. Uy, dami na. Saan? Yan na. Yung last man standing Tatlo. yung mananalo. Tatlong bola, yan na. Ay! Puro bilog. Oh, nagpunta sa bola. Ang ball pala. Nako. Left, right.
Ayan, may pera ko ulit. Kairang. 3 stars. One star left. Left. Dalawang left. Two left. Yeah, sige, dalawang left. Right eh. Right. Kaso kung maraming matitira sa'yo, kailangan i-star mo lahat. Oo. Ganun na rin naman, wala rin alam. Hindi. Dapat. Hindi, pero mauubos. Uy, gitna. Yan. Yung movie? Loko dito. Uy! Uy, left, dalawa. Left. Dalawa ba? Left mo na rin lang. Tatlong left. Ito na left. Right, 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 right. Sarap, I think. Isang left. Uy! Tatlo pa ako, tatlo. Okay. Uy, wala na tayo. Right. Right. Uy, babalik. Pabalik. Babalik. Tatlo. Dalawang left. Right, Left, right. And left. Right, left. Bayad, bayad. Yeah, isa na lang. Ubusan yan eh. Pero ba't may darating May pa tax. sa'yo? Babalik ko sa'yo. Wow. Dalawa man. Good, good. Very good. Isa lang. Right. Good. Dalawa. Pwede ka ba mag-appear? Asan? Si, babalik ka na right. Yeah. Richard, tatlo. Naku. Uy, dami na. Ooh, the fun. Eh, bakit dalawang nilagay mo man? Dalawa yung Dalawa. star. Dalawang star eh. Dalawang star. ABS-CB yun. Dalawa. Dalawa ka lang, dalawa. Left, left. Dalawang star yan. Dalawang Right. star. Oh! Uy, wala na, uy. Ikaw, isa pa, isa pa. Keep. Left. Good. Right yan. Left. Left. Tatlong left. Right. Oh! Pag tatlo tayo ubus, wala na tayo. Babalik ka. Laki sa beto-beto. Yan eh. Survive. Sa gitna. Dami lang. So, mabuha mo yan. Mabuha mo. Hopefully. Pag sugal, siguro talaga to. Balik. Left. Left. Dalawa ka na. Dalawa ka. Star. Dalawa. Ay, hindi. Wala star. Galing. Job. Left. Oh! Nako. Left. Ayan. Left. Padamihin mo dito rin para lumapit dito. Dalawang left. Oo. Dalawang left. Oo. Dalawang left. Dali na. Ba yan? Piso pa. Ikaw isa. Right. Ay, wala na. Wala ka na. Hindi, magkakaroon pa ako. Sabi ni Rick, ay wala ka na. Ito nga, pag-asa. Tatlong star. Ang gagaling yan. Left! Wala na. Nanalo tayo niyan. Left. Left, right. Oh, wala na. Buhay! Buhay si nanay. Buhay tayo! Binalik. Nag-iisa na kala. Oy! Ang hirap ng ano, manalo pag wala ka na eh. Pag marami kayo. Eh, mananalo ka rin. Ang hirap. Dapat malakas, mahirap. Dapat malakas. Mananalo ka pa rin. Dalawa, syempre. Siyempre, dalawang left. Dalawin mo na. Dalawang left. Ayaw mo yan.
Dalawang left. Dalawang left. Right. Tatlo. Right. Naabangan ko na lang to. Uy, pa isa. Isa rin to. Paano to? Lima pa to. One dice. Tatlo. Uy, gitna. Hindi mo na nagbigay. Buhay pa. Dalawa. Right. Dito. Yung walang pera. Buhay pa si nanay. Oh! Uy, laki na oh. Laki na ng pot. Tatlo. Left. Dalawa. Kailangan lang huwag kang maubusan. Yan, left. So, left lot. Right. Uy, galing. Isa ka lang, nanay. Oy! Isa na nga wala pa. Isa lang ba siya? Left. Uy, wala na tayo. Oh. Left. Nice. Uy, tatlo din. Wala. Tatlong left, ayan. Dalawang left lang. Okay, Mrs. Nausog! Sabi ko, dalawang left lang ba kay Mrs. Maubos na mo. Kahit tatlong right lang, okay lang sa akin. Star. Left. Yun, si nanay. Meron ka nanay. Isang bago. Layo! May pag-asa manalo si nanay. Oh! Star. May pag-asa. Uy, ang dami pa dun oh. Pero ni. May pag-asa. Magaling. Staying alive. Tatlong left. Left. Left daw sa ulit. Oh, sister. Galing naman yung mga pondo. Oh, yan. Oh. Ay, shit. Si Ate Dory pa nanalo. Two rights. Left. Left. Right. Right. Oh, my. Isa. Wala na po kayo. Tatlo pa ako eh. Masarap pa isa ka. Tatlo pa. Dalawang Right. Oh, sa left. Buhay naman ako! Uy. Okay. Isang left. Right. Right. Oh! Galing naman. Uy, buhay! Panalo pa si nanay. Oh! Oh, pa siya. Yan na, star. Right. Oh! Right. Star. Left. Oh, dalawa. Dalawang left. Di ba tatlo? Dalawang left. Two left. Galing. Left. Oh, basta may pag-aalala pa tayo. Star. Right. Tatlo. Tatlo po ba ako? Tatlo. Tatlo siya. Time eh. Big time na yan. Left. Uy, dalawa. Uy, buhay siya, no? Buhay ka. Mag-right naman kayo. Dalawa left. Tax. Isa, one. One on the good. Left. Uy, Ate Dory, panalo ka. Oh! Yan na. Star. Ay, ubos! Left. Two left. Right! Uy, Binalik binalik! isa. Wala ka na? Dalawa. May panalo na kayo. Dalawa. Left. Right. Uy, buhay. May Kyra. Wow, nabuhay na yung Kyra ulit. Star. Left. Uy, left. Nabuhay. Left ulit. Right. Ay, wala din pag-asa. Tama haba, oh. Sinasabit lang eh. Ito ang dot. Oh, star. Yan na. Charity. Dalawa. Wala. Right. Left. Right. Ayun. Saka ba? Buhay pa, buhay. Buhay pa.
There. Hi. Oh! Star pala kalaban mo. Ilan na lang kayo? Mag-star ka, wala na eh. Oh, very good si Nana Dore. Right, left, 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 left. Oy, very good. Right. Right. Isa pang ganon, isa pang ganon. Right. Left. Dalawa. Ayan na. Balik sa sila niyan. Left, left. Ibay. Right! Balik! Thank you! Si Ronnie na naman panalo. Right, oy, buhay na naman. Ay, kayo pa. Diba? That's gonna be right. Palugin mo. Left. Oy, very good. Nilaban si Nanay. Right. Left. Oy! Tatlo. Alright, bigyan mo ako ng isang bala. Ah, ito. Right. Right. Right nga, isang bala. Isa lang hiningi. Left. Left. Tita. Star. Very good. Go. How do you get that? Oh, very good. Malakas. Ayun pala sa gilid pala. Paano ba yun? Left, ay right. Right. Right yan. Oh! Paano ba yun? Oh, left. Right. Wala. Damn! Yeah. Right. Left. Uy, nabuhay. Star ang kalaban mo. Right. Ayan na. Star. Basta safe yung left and right ko eh, okay lang. Left. Wala, dalawa. Right. Pag-asa. Sala. Magkakautang. Buy in. Pwede mag-buy in. Yung mga pasimulo. Nanunood na lang. Pasimulo talo eh. Dalawa. Yan. Left. Left. Kaya naman si Ate Dore. Left pa siya. Hilaban tayo. Lakas makadudate ni Lola. Ayaw eh. Para doon, beba. Ira. Isa. Right. Right. Left. Oh my God. Left. Ano pa? Right. Pag-asa pa tayo. Right. Right. Oh! Dalawa. Right. May hinga pa. Sana lang. Left. Hip. It's gonna be another story. Kaya dinuraan. Ay! Tala. Isa lang. Right. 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 Oh, right. Tigisa tayo. Right. Right. Left. Right. Green. Dalawang star. Right. Dalawa tayo naglalaban. Intense. Oh my God. Sino ba yung manalo? Star. Star. Ulit. Foul. Right. Star. Right.
right. Hindi mo maisip kay mama. Right. Papatalo na lang ako. What? Right. Right. Right.